Well, this is I, Sambo, pon di set of Passa Passa Turn Up! Girly, face off wid Chuchu and Del. Yuh done know seh Whitney inna di building, I Sambo inna di building, and yuh done know seh di policeman a come turn up di ting. Yeah man, wi inna di changing room and yuh done know. Yuh understand, wi wanna meet and greet di artist dem backstage. As yuh can see, wi prepare. Exclusive, yuh call this, weh yuh call a pass yah? A backstage pass. What are you doing around here, lady? Listen, this is not for the patrons. This is for the actors. What are you doing around here? I'm an actor. I put it for YouTube. Alright, shut up. Don't talk better. Alright, nobody but mi, Girly Child. Hello, mi, yuh nah go pon YouTube before mi. Yeah? I mean, yeah, Whitney, I mean, a Passa Passa Turn Up, yeah? No, a di yah deh pon her tongue. That's why she a seh, listen to mi. That mean seh a three part can seh yuh can't do mi nothing. Man, yuh blind di camera. No, sir. She like Tommy Lee. Hold on. Uncle. Yuh coulda swear Tommy Lee, mi seh, turn round again. Turn round again, Chuchu. Uncle Demon. I or Auntie Demon. Hold on deh. Hold on deh. Dolores. Yeah, weh yuh seh? Mi get miself ready 'cause mi man done so wait fi mi. All dem a talk.